Pelan-pelan. Ada itu. Kecut. Dek, kamu beli yang rasa apa? Hah? Kamu beli mixu. Dingin-dingin makan mix es mixu. Kalau pilek gimana? Kalau pilek gimana? Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Kak, kamu tadi rasa apa? Nyobain apa? Bon sugar. Apa itu? Boba. Boba sade. Boba sandai. Dibawa pulang mau makan sini. Makan sini. Kalau bawa pulang pasti cair. Iya, makan sini aja. Enak. Tapi lihat. Tapi nggak boleh pilek ya besok ya. Besok pilek sedikit nggak sekolah. Kakak juga pilek sedikit nggak sekolah. Nanti potong rambut ya. Itu loh, bahkan ada barbershop. Kan keramas kak. Rambutmu udah panjang itu loh. Ya, iya. Atasnya nggak usah. Atasnya maknyuk gitu aja. Maknyuk gitu dok ya. Ya sedikit aja nggak apa-apa. Salah ya nggak bisa lah. Dirapikan aja atasnya. Oke. Kinan juga potong? Potong nggak nanti? Enggak. Mau panjang aja. Weh, itu punya adik weh. Pelan-pelan. Ada itu. Kakak apa? Kecut. Kecut apa dingin? Hah? Dingin. Jangan akan udah sih. Ini kan sama udah ada kan? Itu esnya sama. Lihat sini. Komentar dong, ngomong dong. Rasanya gimana? Rasanya gimana? Apa itu? Ibu icipi. Ibu nggak mau. Satu aja, dikunyah. Goyang nggak? Dikunyah loh.
punya. Bebannya itu punya. Mana udah hancur belum? Belum hancur. Mana? Ah, tengok. Hancur, dihancurin. Dihancurin, jangan mentalan aja loh. Boba itu harus dihancur. Kalau nggak hancur nanti ngembang dalam perutmu. Udah. Ayah pesannya ini mango boba. Cream mango boba. Ayah cobain. Susah deh aduknya. Susah sekali lah pegangin ya. Mana? Bingung dia. Pak ditumpak gitu. Udah. Kamu cuma mau makan condongnya aja. Hah? Iya. Cuma mau makan condongnya aja. Itu kok ditumplak ke Say what? di kamu ditumplak dituang. Tadi kan nggak habis tuh. Akhirnya ditaruh tempat punya kakak. Dia cuma mau makan apa? Contongnya aja. Itu kan buat ngelap mulutmu. Mana dia? The next day later. Kamu batuk ya? Gara-gara makan es krim mixui kan? Kan udah dibilangin malam-malam hujan-hujan dingin-dingin kamu minta beliin es krim mixui. Oh, sekarang batuk itu. Nah, dibilangin ayah nggak mau nurut sih. Tuh kan. Sekarang rasakanlah kamu. Enak nggak? Nggak enak, makanya besok-besok didengerin nggak omongannya ayah? Mana coba tengok. Tenin ya, besok nak ayah bilangin nurut ya. Janji? Aduh, sakit. Coba bilang sama teman-teman, kalau hujan sama malam-malam nggak boleh makan es krim gitu, cepat.
sing keras ngomongnya. Teman-teman, kalau hujan nggak boleh makan es krim. Nanti enggak apa? Okay. Nggak betul. Batuk sama api. Lek. Lek. Tuh teman-teman ya. Kalau ayah ibunya bilangin bukannya nggak boleh beli es krim, takutnya kan kayak gini nih, batuk, pilek, sampai nyemprot ke ayah ini. Oke, oke, bye.